Yes, so my people, we don come again on top this particular matter of Bobrisky and the Very Dark Man. Yes, many people don come outside, many celebrities, they don come outside, come dey talk, dey react on wetin dey go on between Very Dark Man right now and Bobrisky. And the recording, when e be say e don scatter everywhere like this, many of them don come outside, of which some of their pictures na im dey here. Rita Edochie, then Nosa, una know the popular actor na wey dem dey call Nosa, na im picture him with him wife na im dey there. So the wife, wetin im talk, the write-up wey im talk, una go soon see am. Make una read am, make una see wetin im dey talk, im dey kick against wetin Very Dark Man do, say e dey very, very wrong. For the other hand, Rita Edochie dey pray for Very Dark Man and e dey wish am well for this journey wey e be say im put hand. And im don talk am say for Instagram page, she come talk am say Very Dark Man, people wey e be like am, dem dey very, very few for this country Nigeria wey e be say we dey. E say if to say dem plenty, e say this country for don dey cool, e for don dey well. E say Very Dark Man na person wey e be say e dey fight for the less, you know, the people, poor masses, people wey e be say dem no get mouth. How many people now dem go come carry say, "Oya o, na Kirikiri na we don put you"? So dem go come fit call, dem go come get godfather wey go say, "Oya, I no want make you stay for there," just as the voice record talk. So the poor masses, dem no get say. So na those people na im dey fight for. And Rita Edochie still talk am say no be the first time wey Very Dark Man dey expose some kind things for im own social media page to help people to collect money. For people wey e be say when they give you money or they do business for you, you no gree pay them back or any way at all, e dey use im platform take am dey collect money. E don help people, thousand, e don help people. She herself talk say she no fit count people wey e be say Very Dark Man don help collect money. So e no see the reason why some people go come outside come dey criticize this particular person. E say she no know why some people go come outside dey criticize Very Dark Man. Say dem suppose to give am hand for this particular one wey e be say im do. And secondly, no be today wey e be say all this bribing don dey for this country Naija wey e be say we dey. E say im like Very Dark Man for one particular thing because the guy no dey fear. So right now, Nosa wife come come outside, Deborah abi Deborah abi, I no know wetin be that her name. She come come outside o, come talk. She talk, she blast o, my people. She dey against Very Dark Man posting. Say Very Dark Man no suppose to post that record wey e be say the conversation wey e be say im with that unknown person get. Im say now now, shey na fear person go dey fear person? Person no go dey get trust for im own close bestie friend again, based on say you dey fear whether the person dey record wetin you with am dey talk, or maybe the person go send am to another person. But this particular Very Dark Man and Bobrisky case dey very different from wetin most people dey try to dey explain. E dey very, very different. As she talk, e say Very Dark Man do the wrong thing to post that particular voice record. And secondly, the guy wey e be say the so-called Bobrisky friend, wey e be say Bobrisky dey confident with, as if una hear am for there, Bobrisky talk say e no know whom to trust. So e trust the guy, na im make am call am, Na the write-up wey she write, na im be this. Na wetin me I dey try explain to una. Na her write-up be that, say she dey criticize wetin Very Dark Man do, and she come dey talk am say e no come know whether person no go get secret again, person no go fit chat with e friend again. You go come dey fear say, ah, abi this person dey record wetin I dey talk? Abi this person dey do this one? Abi this person go post this one? Wetin dey there be say this Very Dark Man issue and Bobrisky issue dey very, very different from how people take dey reason the matter. Number one, I first know wetin I talk before for my former video. I talk say for this life, no be everybody go accept wetin you dey do, whether good or bad. People must dey wey e go dey against you, whether you dey talk the truth o, or you dey lie. Just I use Jesus Christ as an example for that video wey I do. Even as Jesus Christ dey reach o, even up to date, some people dey wey e be say dem no agree with the preaching. Some people dey wey e be say dem agree with am. So na so life be. And I still talk am say if e be say everybody for this life like you, then something dey wrong with you. This Very Dark Man Bobrisky issue now, I no understand the way wey people take dey see the matter o. Dem don comot from wetin Bobrisky use her own mouth take talk. Just a lawyer talk say na AL abi AI, how I wan call am. Say no be Bobrisky voice be that. Say dem frame her up. Say dem record am. Maybe Very Dark Man do wuruwuru take come record am, come record talk. Shey Very Dark Man dey there when e be say all those things dey happen? And if una look am, una see say na the period of that time when e be say she take suppose dey for prison, na im she take make that particular call and dey expect money from that particular person. This particular issue of Very Dark Man and Bobrisky, na Bobrisky na im put her own self for this mess when e be say she dey so, she find herself. Na im put himself for potopoto like this with her own mouth. With her own mouth. And she never know the kind wahala when e be say she put herself. She never really know. They never explain to her. They never explain to her o. They no tell her say they go do investigation for that particular voice note to really show say na she really record am or not. I no sure say the lawyer explain all those things to her. Because this 1 billion naira lawsuit when e sue Very Dark Man, and she dey forget one thing o, say Very Dark Man, e still get another one see when e say e go release, but e no release am again based on say Bobrisky don rush go pay the 4 million when e hold the guy. You wey hold gbese, eh? Na you still dey threaten person. Haba. Make una put una self for the guy shoe. Hey, if na you, how you go feel? Some people dey dey very sad when e be say they give you money, you no pay them back.